Bula. Qo e dua na ivakamacala lekaleka me baleta na mate na asthma, se dau vakatokai na vosa vakaviti na ceno se ceguleka. Na asthma e vakavu mai na kena tasogo na sala ni cagi me yacova yani na yatevuso. Ni da dau cegu cake, e curu na cagi na ucuda kei na gusuda, lako sobu mai na sala ni cagi me lai yacova sara yani na yatevuso. Na asthma dau vakacakava na sala ni cagi ko sa lai volekata sara yani na yatevuso. Dau rawa ni tasogo na sala ni cagi qori. Qo e dua na vatakarakara ni dua na sala ni cagi e sega ni vakacaka kina na ceno se na ceguleka se asthma. Rawa ni raica toka qori na sala ni cagi qori ni galala vinaka, e curu vinaka na cagi lai yacova sara yani na yatevuso. Ia, na yasana kadua, o rawa ni raica qo dua na sala ni cagi e sa vakacaka kina na ceguleka se na ceno. O rawa ni raica toka qori ni sega ni curu vinaka na cagi, e vu mai na kena tasogo se sa rabalailai na sala ni cagi. Dua tale na vuna e dau tasogo kina na sala ni cagi, oya na o raica toka qori na ka dromodromo toka qori ena loma ni sala ni cagi, ena luka. E dau bini na luka ena sala ni cagi. E luka vulavula. Ia tale e dua na sala e vakavuna me tasogo na sala ni cagi. Ko gona ya na asthma, qo na sala ni cagi bulabula, qo na sala ni cagi e vakacaka kina na ceno, se na ceguleka, se na asthma. Na vakamacala i ra na tiko tale kina so na vuna rawa ni o, na sala rawa ni taqomaki iko kina mai na mate qo na ceno, kei na wainimate veimataqali e tu me rawa ni vukei iko. Ni qai raica na ivakamacala e ra, e tiko kece qori ena vuniwai.com.